Belanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keurutam keurutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungök lé ureuëng, "Oh, uma péng lé geukheun bak ureuëng Aceh laén, asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keumeunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, jadi agak-agak barangka. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok agak kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na. Ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Dilikot di bak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada Abu di dayah geutanyoe nyang na lam gampông geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, dan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée yang lain sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet nyang ka berhadir bak teumpat nyoe atau nyang hana berhadir. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik beserta imum-imum rawatib, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa pula kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, meusapat-sapat geutanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati mantong dalam suasana Maulid Nabi lagée ka meutuléh nyan pat. Jadi geutanyoe malam nyoe mantong taperingati Maulud. Di Aceh Pidie, di Pidie blah raknan Seulawah, geupeugah lé ureuëng Pidie nyoe meunyoe di Pidie hana lé Molot. Jadi ureuëng Pidie Molot geupeugah 100 uroe. Nyoe keunan ureuëng Pidie lam kawan kan? Nah, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, u Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie teungku nyoe, meunyoe di Pidie nyoe hana lé Molot. Ureuëng Pidie geupeugah Molot 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tadeupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rak buleuen. Buleuen Molot Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahapai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe Molot. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100, nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Sedangkan Rajab galai tamong, nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang terakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon Molot. Tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen Molot tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan teungku, tapeugah keu cerita Nabi, asai tapeugah cerita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na eunteuk woe u dayah kalon beuh, jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin Nabi, ibaca cerita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana cerita keu Molot, ya. Hana peugah cerita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah cerita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah cerita, lôn tuan teukang cerita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubihan. Boka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe cerita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah cerita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha. Sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri Molot. Di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri Molot, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri Molot. Nyan Muhammadiyah, galom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan Molot, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawat ka. Itanyoe tingkat nyan mantong Muhammadiyah, Teungku. Muhammadiyah. Awaknyan sineuk ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, ta-eu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tom neueu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai sampéng atau ulama teuk, ci neueu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, Teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh, Teungku, aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh, Wahabi na di Aceh, Gafatar na di Aceh, Ahmadiyah, aliran Ahmad Musaddeq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddeq. Ahmad Musaddeq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddeq nyan, Teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddeq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddeq nyan meunyoe idong ngon lôn, 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that berkembang lom. Tapi bak-bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan, nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue, supaya bèk icok lé gob. Aci neueu ka meulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan, masjid ayoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh, ka seumpat icok lé gob uroe nyang kot. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka meulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob. Ata droe teuh kon talakée, Teungku. Ureuëng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue, tatrom i. Peue talakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kaya lét ma keuh. Meunan ju. Ah, itanyoe kon royan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh ta YouTube, nyan baru pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong keu jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan baru pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. Kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nuhan. Ilong ka hék, ubena toh karap kupiôh tadi. Hana ikheun keu mualem pih. Kamoe kon nyan peureulée sabab. Kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa teupeu. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyan saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi, hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itueng lé teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itueng lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itueng agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karap abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe teuh taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob isa. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob iputa. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip, dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam, geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari ikeue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot ukeue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue maulud-maulud han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya jinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe ileue meutampai. Ileue meutampai ho geujak u blang. Ileue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. Ileue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon sileue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè, ileue meutampai bloe. Isok sileue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Menandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Bèk peudeh that, su lôn hana paih. Buka. Meunyoe meunan payah taceurita lom lahé Nabi. Ci neueu ceurita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn ceurita nan tusoe. Tapeugah ceurita lahé Nabi malam nyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureueng hana tem teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Seubeunarnya lagèe ureueng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat teungku nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureueng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di ulèe titi, di lam ateueh, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulèe Titi, Abu Lam Ateueh, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureueng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureueng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di lam ateueh nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulèe Titi, peue nyang geupeugah lé ureueng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bèk tatanyong gob teumagun. Bèk watèe trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudeh. Ka lheueh gob tagun, bèk lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureueng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakèe sira mantong, bèk tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, tarawèh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot tajak lét ku teuh. Bèk lé tajak dawa nyan. Neueu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureueng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu ileumèe teuh." Sidroe ureueng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geutôi lé ureueng, han jeuet tapeubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureueng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang ma-ma ureueng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neueu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu contoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadih Nabi nyang geupeurintah geuyue EU na? Hana. Meunyoe meunan geuyue pitan geutam pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe. Ureuëng EU nyoe, ureuëng EU malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyang watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak nyang, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." Keupeue u muda? Keu teungku dakwah. Keupeue teungku dakwah? Ngak mangat iteubiet su geuh, ngak bék paro su geuh, ngak ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana dosa ureuëng EU. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan EU dan silakan jieb EU nya. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Oh kon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulod. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, eunteuk pat daya. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton, desya mandum. Ureuëng meu'en, desya. Nyang leubeh rayeuk, panitia desya. Nyang panitia bola, meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meureumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meureumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meureumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok dosa. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang geujak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Ya, geujak jaga ata ureuëng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Alèh nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en tanyoe, tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom aneuk kunci mantong hana boh, ilèe teupo aneuk kunci geucok. Nyan, nyan bang geudong siap geudong geutumpang geuieng geutanyong soe meu'en malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah nyan, neuk duek beusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureuëng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bak nyang ka trok malam nyoe. Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud. Nah, pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh-poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, tan-tan lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureuëng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureuëng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureuëng jak poto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureuëng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe talôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe i Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki ngku. Geuseuôt lé ureuëng Aceh nyang na jih bacut lam kawan, ikém nyang peudong gereja nyang ngon parang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon ku kon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barang kapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deukuk itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudèe trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduroe sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungok lé ureuëng, "Oh, uma péng lagée," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang keu lét-lét Belanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Belanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam-tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka, ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, gagah barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya segak-segak gak kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na. Ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di boma ke. Hai keu teunyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunis cit ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduek seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP Teungku telepon tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulée peugah, nyang peureulée lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu lé aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugét rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Di tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seu-uem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh geucok cangkôi geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureuëng agam na peurumoh geuteumbon bacut, tai beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti main bola. Nyoe neu malam nyoe tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dubnoe teubiet reuôh tu'um neu. Hana meusti meu'en bola. Meunyoe meunan meu'en bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagitha basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusti peureulée teungku le lom alasan nyan. Nyang meusti na ureuëng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusti khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureuëng-ureuëng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban, puata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureuëng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup ya tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan agak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Igoe nyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi, Pak. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di ceukeue, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakèk sentée ulée malam geujak eu peulando. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Cot Keueung nyoe jak keudeh Jakarta dong sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan lé. Tanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ke lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh, keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that golom ka tari, pluek maté lampu, gét salam tanyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan lé. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari. Nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe, neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ji ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladom kan na, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ha, Itali ha. Bak di-add bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thôn deungon Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia, agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu tuhan nyan méuh, nyang gasien bacut pirak. Oh gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng tuhan pajoh, abéh gaki-gaki tuhan, pak-pak tuhan ipajoh, tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk, tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Pam! Bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék ibeuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi yak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayô? Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh han? Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun dalam noe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, cit yo teuh. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi, meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyang damir enteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Sie teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie nunggu leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Teuiplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, teupeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rab bah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan, pasoe ie lam glah nyan keu seperempat sagai beuôt sagai. Watée keuneuk jieb ie, pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le ijieb, BO sagai. Nyan igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureuëng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureuëng. Teuntèe lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong menyuman tian. Ya, Honda meutuwah nyan teungoh meugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureuëng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa. Ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureuëng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah bagi. Lam kawan ramé perkosa ureuëng. Mapakon iperkosa ureuëng lam kawan ramé, hana teumpat musöm. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureuëng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi, geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusi moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Simpati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, ke 120 ju sabe-sabe. Kan lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, weh, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, heh, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana, di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Beuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba, geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusi teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meujulang lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng, nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi tu ho rhot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusi iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Cuma na. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, i gampông lôn ipat 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musöm. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeurkosa hai. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tinggai kuba bak hotel, hana péng. Minyeuk Honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, balap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang nyan jadeh buet, dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureuëng, ieu na bak seukée, blom lam bak seukée. Na bui dua boh lam bak seukée, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musom, di Arab hana teumpat musom. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn ke soe hôi. Hana ureuëng, lôn tunyok lôn, nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya iju. Lôn mat meunoe ubé raya nunggul baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri tan lôn, tapi ihôi ureuëng lam toko, ihôi juk boh timon Taiwan. Di Aceh, ureuëng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi ngon geutanyoe. Nyan dub kriet ureuëng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantueng dang. Dak meudeh kan geujok tanyoe, ha, empat teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that akai. Nyoe, lôn tuan watée di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang Maghrib, yak meubloe nyan. Yak bloe teuk seumacam ureuëng meukat murtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagée ureuëng meukat murtabak. Jadi antri ureuëng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deh. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuek teungku, cukôp ramé ureuëng meubloe. Sab, ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watée ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureuëng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagée rot ateueh meja jigrob u luwa. Watée jigrob u luwa icok lam plastik, yak bagi teuk ureuëng dari likot deh, jok saboh, saboh, saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun tak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai deh, gét-gét that akai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh, ipeugah sagai. Aceh ka le that peungeuet gam ku, sineuk tanyoe, bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Tanyong nyoe peue bawang pre, nyoe, ban tacok tapuwoe, hoi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampoh jok, kon, bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet tanyoe trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureuëng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureuëng raya panyang kulét jih teungku teung kulét nyoe, kulét seugar-seugar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan ni gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneuk awaknyan beulagée tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keueung nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that hi, tijak gak keudeh ku. Pakon lagée adak binatang tu. Binatang lagée unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe taboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang beujeuet unta, sigoe jibi sigoe minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp teuh, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureueng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureueng Aceh. Droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, ci neueu teuk ateueh ureueng agam. Ci neueu ureueng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo di makanan tu adé ka na. Ma adé ka na, keuleumik-leumik han. Agar-agar powder dia. Agar-agar engku kan cukup tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jép hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jan teuh pasoe lam cupék meunan hék teureugom-teugom, abéh hanco, hanco bajôh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab engku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab engku, ganteng. Lôn, nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakèe dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong putô ngon lôn ramé engku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi tu kan. Tapi na ureueng dum jak lakèe dong putô, teungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong, meubrewok, cukup ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Ha, itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadôh, tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jeuet takheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe patat aneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Ah, lôn peugah, meunoe peugah, ijak jok leumui limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oh, ka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék, teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lôn lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé, nyang keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting, beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah, meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagèe saboh ma saboh yah teuh. Leuboh teuh. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureueng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn ija gafan, saboh keureunda. Ya, bak peugah. Siôn gafan, saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watèe trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teuh tak beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureueng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureueng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureueng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureueng Arab. Meunyoe taseutôt ureueng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon han taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureueng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulèe. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusti 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadai. Sapai jak Teungku asai da ija mirah mandum nyan awak nyan meusti. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusipreuk gadeuh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 tinggi. Keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi, tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok keu meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji. Lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pi nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk bak geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe Teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh teuh awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang teuh awak Arab. Ieu lé awak Arab, podah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan Teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe pageue sat. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong peulisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa deungon nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak peulisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik iba, jalan, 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 jalan. Bék duek apa jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe peulisi geutarek tu. Arak itumbok lé peulisi. Geunyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak ngku. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampai lôn lakée peutrang awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe bahasa geutanyoe kan. Syedara nyoe bahasa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lôn jak dong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn, tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn, lôn yue poto ju sigoe, cret poto, lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka keu hana muphom aju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup dari-dari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok deh, hana peubuet haji itan, entat eu-eu awak Arab mantong kawoe peunggai. Ya kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb brat keu nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn seumiké meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan 15 mayam méuh kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh tataeu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban taeu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batée-batée giok na dalam. Awak inong Arab tari-tari that, nangku nyang syab, deuh mata nyoe, mata ipakek ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakek, peue kheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kuneng, ureuëng putéh kuneng, peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék neujak peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija, artinya meunurot nyan. Tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe tumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek. Tumbon ubé raya, ureuëng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok tumbon, kan seuréng taeu tanyoe nyoe, geujak meunan-meunan rapat lagée robot geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatuoh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, geuh nyoe ipakek kawat igoe itam, ku lagak. Ipakek kawat igoe, icet ukée itam. Pakon icet ukée itam? Ureuëng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam, tapakek kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukée itam, kawat igoe itam, meulagée King Kong teuh. Teugeujak keu lagée mawah hi meunan. Kan balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bai jak awak Arab seungoh ieu ni inong saboh kub lagak ideh ngon ayah jak. Icukéh ju ngon ni, ituliah itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikeu lé ngon. Nyan hambo bahasa Arab hana tuoh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban ku hana tuoh, lôn pih hana tuoh hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan na ayah, irupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watée yah jih han ék geulawan lé, peurekosa ju aneuk geulang kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Pané paléh. Hana paléh, awai paléh, jinoe pané na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu eunteuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Noh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Noh geupeugét bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Noh. Nabi Noh pakon geupeugét bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Noh watée geupeugét bot, teungku soe-soe nyang eu khém, iteumeung ureuëng igeusuek bak rueng Nabi Noh. Noh, manyang that peugét bot. Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ie Noh, barô trok keunan ngon ciriek payah taba." Pané ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôh ék. Han ék jijak lé Nabi Nuh itôh ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa, hawa that, tapi hana kutuho jak." Teuôt lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak geusok." Nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak. Maka icok teuk ureuëng-ureuëng buta iba lam bot. Watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusok jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma han deuh. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watée mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucruk lam ék keudeh. Peunoh ék bak muka. Sira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. That gleh nek geuh. Baroekon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watée geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet geukeumaloe lom. Mang geu-eu that ramé keu ureuëng lam bot. Uma ramé lagoe. Peuék jiluweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuk. Itanyong lé ureuëng, "Hai, ka puléh ni lagoe? Ka pat meuteumé ubat? Lam bot sinoe, peue ubat? Ék." Nyan hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureuëng capiek ka puléh, ureuëng budok ka puléh, ureuëng-ureuëng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureuëng mandum ramé-ramé jak lom lam betra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geu-eu hana lé ék geukheun bak ngon, geugeutah geulék ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keunoe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, su'ut droe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Mang kiban cara teuma, cicok kuréh cungke tata lalung kiek. Su'ut droe teuk lam kawan, adak tacungke ha habéh. Kiban cit, angkot ié darah keudeh. Mah na ié lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teugle rah bot Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, ramah hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilong saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Pi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rah, gleh betra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utôh. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureuëng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na keuh?" "Na, nyang pang ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon Idris nyang pang ho." "Bang Husen na keuh?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyoe nyang binoe, "Aneuk lôn si Kanaan na. Aneuk lôn si Kanaan." Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata na binoe. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuk geuh. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana jideungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugét keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuk, bak até jantong. Jak sajan lôn, ék lam betra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata teungku, dari jaoh jiseuôt aneuk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayée, Ayah! Aneuk! Bak kayée lham mandum aneuk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, Ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh. Oh my darling, come on, let's go. Hai bahasa ureuëng cok keu. Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go. Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jaoh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'ée ateueh bak kayée manyang. Hai, bak kayée lham. Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé. Glé-glé lham mandum. Han. Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal. Geuteu'oh lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, göt-göt panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Pakon payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagée nyan ureuëng azan, ka ibeudôh bulée teuh kan? Na ibeudôh bulée? Hana. Kadang meubulée tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watée mugreb lagée nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi ta aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isoe lé aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han neujak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo, ya. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong na nam toh bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayée, talét jih nyang gura. Na ureuëng geucok kayée, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayée lam raya, ilét yah ilom. Icok kayée lam raya ikheun, ma aneuk, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udeb neuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meulasah." Geuteu'oh lé peurumoh, "Lôn bak geurupoe iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh ka icok lé meuruwa. Nampak satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh lam agama. Hai. Meunyoe tapareksa ureuëng, tapareksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapareksa ureuëng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribée pih na. Tapi ci neueu, adak meudeh teungku, watée mugreb, watée isya, bék ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhée mantong. Saboh rumoh lhée droe, lhée droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana le. Meunyoe lhée mantong tajak. Tapi teunyata watée tapareksa i meuseujid, kon lhée geujak, lhée geu i meuseujid. Laén mandum i rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watée nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagée peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureuëng i meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lham, abéh lham mandum. Nyan keuh, aci neueu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugét tsunami lé Allah. Dubna neueu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neueu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita biet-biet sapo, biet-biet sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe poh 3 geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék neutreun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut i meuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neueu ka mulai jiulang lom ata nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bèk na teumiké ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng meuduro, beuna duro-duro. Ban taduek pluek ilok duro lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudubub, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe, pam tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neueu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watèe geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak kah?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu kah?" "Angkeu kujak kudé." "Ma kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau teungku. Pakon? Karena ureueng inong leumbut. Aci meunyoe sama-sama kreueh, meusti agam ngon agam. Tuam teutampa. Soe agam teupeue ma keu tuam teupa lom. Nyan hana meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan moe. Ureueng inong moe lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh. lé ka hék that. Nah, nyang kira ma ureueng inong mau. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Watèe keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudéh lôn. Tu jurus pamungkas. Nyan ilawan lé jurus nyan. Neucre keudéh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, krum, geutok pintoe. Nyan geujak geudhôt lakoe lé. Beuh! Kapoh peurumoh keuh, peue kapeugah lé? Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe pala deh Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat, ka inoe hat. Ikah baroekon ék ka teundeuk, masih uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka jipeuet droe keu masyarakat. Nyang ka lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Beutôi peurumoh lé, Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn, kuteuk seungab. Lôn teuti tapi keunoe poh lôn Pak Geuchik, nyoe kupeugah bak droeneuh Pak Geuchik, keu nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroekon lé, kutak ka seungab. Bak droeneuh kupeugah ka seungab, ka kuteupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teuntèe Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe, ka teuntèe. Keudeh jak. Geukheun bak lakoe, ka kajak ulèe lé, ka peuleupi ulèe, ka bacut, ka poh peurumoh keu beurangkaho. Keu nyoe pala ku Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng tarék RBT, kèe rab maté ureueng tarék RBT, uroe ko tuwom. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak kuék bak uroe nyoe rab teusét lidah ko. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh, jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam, geutôi jih luweue nyan. Tapi-tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum, lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lheueh kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum, meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, ju saya temong, brrrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe bak dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda, pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan, jih lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan Teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watée ijak meunoe Teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe Teungku, sab leuhô nyang ijak ju. Meusti leuhô bak tanyoe. Leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureuëng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudeh, mugreb. Ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Jadi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuhô ideh. Nyan meunan Teungku. Jadi lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya uroe nyoe, Teungku, neupakat bék kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan. Ka'bah nyan Teungku sabe-sabe na ureuëng tawaf. Sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf. Ureuëng geudong, malaikat geutawaf. Nyan watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureuëng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureuëng hana tawaf, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat duek, meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek nyang bak geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue teungku leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit keu ureuëng agam. Han ék geu-eu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu-eu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu-eu kawan. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan teuk leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di cot keueung hana tameukawen ngon asée, sabab tanyoe Islam meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo teungku ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asé leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asé bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka nyan? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watée malam lahé Nabi, lhée reutôh nam ploh patong lam Ka'bah, nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, Nyan cit neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto boh, kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan. Nyang model tunyok keudéh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudéh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li, ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk luweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Nya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureuëng inong hana ipeusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang. Ijih barang lagot, Teungku, meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe jak seutôt lam seupôt. Ipeulisi, ijilét, di ureuëng meukat teutab imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutab meuh. Tapi ék, ulèe ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduek teutab ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutab gét. Ata brok, beurangkaho taba teutab brok. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet teungku ban lahé, syab lahé, ban ieu inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ha, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuk manyak uroe nyoe BBO aneuk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh itiek. Lam lueng itiek. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah? Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya, buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuh keu buya tanyoe, uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe, ni tuho jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapeudeh leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan teungku gèt that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geujak peugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugah. Uroe teuk aneuk miet ubit-ubit nyan keu sosis peugah. Geuseuôt lé sidroe ureueng hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Hai, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom ikueh ipeugèt keu sôb ipajoh. Duek manyét raya ipajoh pulang aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôb ipeugèt. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Nah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong seupa rumoh nyan, pasti jawaban ureueng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugah rumoh lam kota. Atau paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh, pageue pakai remot, seupa rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureueng gampông meunoe jih, rumoh ureueng gampông teungku geupeugah rumoh ilèe, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipèk-tipèk kayèe ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugah awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meukat agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon. Aléh nyoe lé kon, tadi mon tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan ku. Teupo ata agen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teungku. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakèe meu'ah. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak musti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon uci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, HP saboh nya, HP rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan, itôb muka. Sebab watèe itôb muka, nyan ka gadôh malèe, jimalèe bak muka iduek. Lagèe ureueng toh èk binéh panté, keunan. Ureueng toh èk binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureueng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureueng laén geu-eu soe, hana meusoe, ka keuh jak ureueng laén lom. Ka keuh paleng-paleng geu-eu èk sagai. Nah, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até aneuk agam. Dipo agam pi peutheun lagèe keubiri kab lé asèe ju. Nyan, nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe arak uneun bak HP, jaroe arak wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nyang paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam, rakyueb keudeh, rakyueb geuti aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh, lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhèe droe ureueng agam lam hotel. Ahli nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, nyan daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan, bèk salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya seumayang laén awak nyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulèe lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom neu ureueng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureueng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu? Hana. Eungkot krup lhèe neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhèe neuk aneuk jaroe teungku karena jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabé, ka ya? Bèk taboh adai kak na hai pajoh. Ah, meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawe eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuk miet, karena jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watèe geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Watèe keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purèt, dosen cangguek. Ya kan? Ah, meunurot nyang tapeureulèe, ka, ci neu. Sidroe ureueng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkot yè, eungkot yè nyan raya-raya. Karena eungkot jih raya, maka mata jih raya. Karena mata jih raya, eumpeuen pih raya, watèe keu eumpeuen, surèe. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yè ka. Ah, sidroe ureueng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok teungku. Contoh, geukawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkot yè. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik pliek keu eumpeuen, ék ikab yè. Peue cit ikab? Bui beutôi. Aneh. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureueng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagèe maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulèe aneuk beusaleh? Ha, jadi lôn teupeue. Itanyoe aneuk beusaleh, meulintèe teuh beusaleh, beugèt, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulèe meunan. Tapi aneuk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuk tajok bak bengkel, bak dor seumir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watèe maté lôn, bak dor seumir, jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuk lôn bak dor seumir, watèe maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyan meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuk bak sikula mandum jak jok. Aci neupeuriksa di Banda Aceh nyoe, ureueng jak kuliah ngon ureueng jak beuet soe ramé. Nyan, nyoe jawaban. Itanyoe ban taeu aneuk teulagak bacut gleh, bacut tari, bacut siam, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubiet. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah keudeh kan? Ha, ban geu-eu saboh teuk i rumoh itam kleng, ôk keuriting, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, iurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu-eu jih han selera geuh. I teungku kuku bima pakai boh manok geujieb han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih gagah lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong bak guru-guru, teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keudroe. Ubena péng kupeusapat bak dakwah kujok keudroe. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alheuh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awaknyan hantom kuundang rumoh lôn. Watée lôn jak bak kuliah, lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geutat gleh-gleh, geutat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeuet that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudok beu bak dayah. Ban taeu teubalée syam, lagée loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jijapai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikab eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Ngui keudeh u Seulimeum. U Lamno atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, nya tatambang. Na meu-6 thon tatarek lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mali, yah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah nyan? Hana, yah. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon ideh, hui woe aneuk, "Ayang, kiban nyan?" "Teungku jih, ayah." "Teungku toh nyan?" "Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan." "Ma pakon nyan?" "Jak lakée meukawen ngon lôn." Ka ikab aneuk, wah, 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 wah. Teuma treb that ikab goe ka 8 thon teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nyo. Eungkot bacé lam raya teungku kon ban tatiek kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilée hék ka sikhau uroe barô ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot teumilang eungkot keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Barô ikab. Alheuh nyan ban ikab eungkot raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui bak plueng jih, nyan ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peutheun lé lom, ikheun lom, "Beuneung lom hai, hu jok lom." Ah, meunan. Jadi suap treb keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, Na nyang model maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Kai baplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap baru tatarék bacut-bacut. Ya, nyup-nyup ya tapraktek bak langbot Melayu. Ha kan? Nyoe ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita malam nyoe. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto neupeugah nyoe bot. Eungkot raya Teungku watée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watée. Nyan payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab Teungku, bak binéh nyan bak ikat-ikat bot, keunan bak idong nyan, bak TPI nyan, ban tatiek ikab cit nyan suwiek. Suwiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe keu lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, Teungku Sinyak lôn ka na ureuëng lakée, tamat SMP ka na ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampoe rumoh suwiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong Teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ya, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Eh, leubeh. Ladôm kan, aneuk inong. Watée buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang taraweh, trok bak seumayang taraweh, gob lé seumayang jifoto ai selfie cret. Kirém teuk, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keuan, amai peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang taraweh, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, sibuk. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak peubuet bak dapur. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulanga, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, Teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beuneuti raya that rumoh, rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hanjeuet buka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2 juta 700 siôn. Rumoh ureuëng kaya. Itanyoe tidak mesti ambal. Tabloe plastik itam 2700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam bak tutong ié deh. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuk?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah, ngat le pahala." "Gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong i likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keu rok geuputa keu kalon likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureueng inong watèe geu-eu lé lakoe, geutôp muka-muka, geukheun meunan, "Lheueh peue geu-eu keunong malèe gok-gok." Siap-siap mandum geu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bèk sampai bateue seumayang, bèk teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet sikan Chevrolet. Nyan lakoe dang imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet teungku ramé, aneuk miet ka macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nah, saboh, "Allahu Akbar." Saboh, "Allahu Akbar." Nyang ubit, "Allahu Akbar." Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca ali kan. Tu'ut ikut amin. Peurumoh samping amin. Baca ayat di lakoe. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribullahul amsala linnasi la'allahum yatazakkarun. Wa mathalu kalimatin khabithatin kasyajaratin khabithatin ijtussat min fawqil ardi ma laha min qarar. Yutsabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa yudhillullahu adh-dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nami Allahu Akbar. Habéh seumayang meuseulaweuet sallallahu wasallam macam, beudôh peurumoh nyang salihah, nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom mantong ija krong laju siap geurukum geuteugom bak teuh lakoe geucum. Aneuëk. Tui lakoe nyoe pat aku. Neupeumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameureumoh tangga dua. Le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameureumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Elen, na salah, ha? Hancit teuma 12 thon, 12 thon. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureuëng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Bukan lé. Au ka keukeun 12 ka keukeun. Droe bak seulama tanyoe tameukawen dua. Ka 20 thon geutanyoe tameureumoh tangga, Bang. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, Bang, hana kupeuseunang droeneuh, Bang. Le that lôn peukeucewa droeneuh, Bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, Bang. Lôn hana kutu'oh lom seulera droeneuh, teubaik droeneuh seulera sigoe-goe sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neuh beutabeue. Bak tu lakoe. Geugeusuek lé lakoe bak ulée, geugeusuek bak arung, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureuëng inong nyang meurumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureuëng syik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureuëng paleng gét, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watée neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah. Geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah, itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah, karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureueng-ureueng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang peureulée teucontoh. Meunyoe ureueng agam saleh, geuintat ureueng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi, untuk tapeureulée beumeurumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureueng inong nyang peureulée lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah. Droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureueng beuet. Aci neueu jodoh geutanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureueng beuet geupeukawen ngon ureueng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureueng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bagoe. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureueng kaya ngon ureueng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureueng meukat méuh ngon ureueng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureueng meukat méuh geumeukawen ngon ureueng meukat ureueng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureueng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meuoh taoh jih ka keu sabe-sabe hana meuoh taoh teuh. Nyan meunan ku. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng di rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza di rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan Teungku, nyan dara barô itangen di rumoh. Ya, meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok peurumoh salihah, geukirém aneuk nyang saleh dan salihah. Meunyoe tanyoe na beuet, geukirém peurumoh ureueng beuet, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk tanyoe teungoh item beuet mandum. Aci neueu Teungku artis. Artis aneuk Rhoma Irama. Pakon carông imeulagu Rhoma Irama, hana payah teumiké ayah tukang meulagu. Ya kan? Aneuk Uya Kuya bak TV pakon carông sulap, ayah pemain sulap. Meunyoe meunan neukheun ci neueu meunurot nyang geupeugah Tuhan.